Jest. O, to coś lepszego. Coś ciągnę lepszego. Powiem ci. Szczupak? Szczupły? Szczupły. Dawaj. Próbuję jakoś zagarnąć. Jeszcze mi się plecionka wyplątała. Powoli, powoli, powoli. Dobra. Oj! O! Tego się nie spodziewałem. Nadzieję, że mam nagrane, ale walczy. Czekaj, dawaj, bo tu pełno koni, zobacz co się dzieje w podbieraku. A jak musimy 2 podbieraki nosić. Jest! Mistrzostwo świata! Ale mistrzostwo świata! Tą rękawiczkę brać. Chyba nie będzie potrzebna. Nie? Nie. To daj. Jest. O, jest, klasa. Dobra, Ale szczupły, ładny! Ten to jest tygrysi dopiero, chłopie. Popatrz. żeby tych siatek Lidla nie było widać. Albo chuj z tymi siatkami. Siatkami, no real jest, chłopie, real.